chiria chia mache inyoranga chirangie chiga nigo chiri kurwase chiri chiri guririke iriria gatigati gwikari guri iria bantabatinu moigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo gwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuraganie gwochoganire erangiyiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na gwokwegena muna ikale aho watagete nigo kwayanyora gwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores ugiye gutoka se enyumba ya Uhuru Complex imiyo mucyuyigo musongo iyo irangane duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwe trase namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Mwanjo murigera lichinza ninye cheli tukeliga halia lero litukolia la Messi tariki 20 chomutinyo gatatu omwaka bwa 2025 chingaki amange aganda kaniko chinsemo yitonya goto kwaliganira ase ekyunga chinsenye nje nikongoro kwa Aaron Ototo Nyangiri kurwansema imenyerio tokubwataranele Wilson Makoli kondo mwanjo murigera ni goto gochakali molioka kurwa ase chinsemo chia Nairobi kubwa mono ase muraibwense mosike William Samoei Ruto anyako baga kora amonjereria ase chinsemo chia serikali ase anyako baga kubachora abaliki babutambe kusabaliki abaliki abanne bechi serikali gotebechi wizara na boy kwa ambassador asanyako baga kumonchora Dr. Boniface Makoa buna gochia State Department of Economic Planning Mr. Steven Isaboke Gurwase gochia State Department for Broadcasting and Telecommunication Michael Nasolun State Department of Devolution na boy Susan Nakuminja onyarali bagalia yabuna mo permanent representative gochia as a mission of Kenya to the UN Habitat aiga as omocho Nairobi Robert Rumanjo muligeli waliganirwa mulikeito Sam Miyena Matukom makeigo magiga yumuraibense Daktari William Ruto nomusani oye omuraibe chama ya ODM Raila Odinga gukora okubwatana anene muno ase okwenekia serikali ya broad based ngo ikranira maganiaye nigo obonchoreria bogenderete kwenekwa ase chinsemo ase serikali eiki ya itanigo amonchoreria aenekigwa ase bungenene naboigo area ya Senate bono amonchoreria yo nigo agendera ase ritukoria rero ase chinsemo chibuliki bwabatambe ase chiwizara kero abande banganyigwa kurwa ase chiwizara nigo abande abaye baretwa eri kwenekia serikali ya broad based ngo korere meremo egati yabari abenyorera ribaga ryogoso ase chinsemo ngamona Daktari Olunga Frederick Ouma oyo ochorwa buna omurike monene o medical service ase ewizara yobochenu Judith Pareno oyo ore omubwatani bwe chama ya ODM nigo achorwa una omurike monene asensemo ya Justice, Human Rights and Constitutional Affairs
nigo achorwa buno murikyo botambe ase wizara ya Justice, Human Rights and Constitutional Affairs. Daktari Stephen Saboke korwa asorogongo rwa gusi anene mono ase bunge yabo basi nigo yababuna omweso asorogongo rwa gusi magega yogochorwa koba omuriki obotambe ase wizara ya Broadcasting achorwa koba buna omuriki obotambe o Broadcasting and Telecommunication ase wizara ya Information Communication and Digital Economy egati yabande ase ensemo yabari banganyi gokorwa ase chi wizara ao Edward Kisiangani oyo oretari birera anene mono ase chinyomba choboraria nigo anganyi wabuno omuriki obotambe ase wizara ya Broadcasting and Communication na koirwa koba omosemi buchumi gochia ase ekanso yomuraibense omuriki obotambe we wizara ya chisemi Belio Kipsang oyo ase kegetambe oberire buna omuriki monene ase wizara iyo nigo anganyi gokorwa ase wizara ya chisemi na koirwa buna omuriki obotambe ase wizara ya Immigration and Citizen Service abande basobuna abambasada ase chinsemo ao noyorenge omowaziri omukoro bw'obochenu Susan Nakumicha oyo ochorwa buna omo permanent representative ochia ase ensemeri ya UN Habitat oyorenge omuriki wechigosori Peter Tum nigo achorwa koba omo ambassador gochia ase ense ya Congo egati yabande bono nigo amaonchoreria ao arachikwanekwa ase serikali ya broad-based ase ababwatani bange bomuraibu chama ya ODM Raila Odinga bagenderete kwanyorera amabaga ase serikali kuripoteri ya egetaseni kiagetembe TV Nsam Miyenda na umubere b'umusaye kirisi sanya oyuonya tokaba gotorengo yo mobo sibali banya tokaba gusira magemabo maiga yogosagano n'abanyanyimbo asoko kagero koba ababichinza mu cya Sombogo bunge ya Kituchache South ya Kituchache North kwa mono chinza mu cya Marani nigwiranirwa asengendu maiga yoko musana kwanekiwa egati y'abanyanyimbo naboigo abanyakenyero ababwatekirianda egetindi baganta ko mu cya abanyanyimbo kubwatakana amo negekorekyo muri gito Daniel Ntirini gekirana sayo na gotoreganira orobo nasensemo ya Marani ase kaunti ya Kisii. Ase ngusana nentindi yene kiwa ase kemagoroba ya lero echingaki choko irwanka kumosae nyegosira Chris Sanya uyorenge gati yabane abo bagetwa masasi ase semo ya Sombogo mapemo motinyoiga aso kairwa ko baba ibi eminanega nigo yene kiwa egati yabubisa banyimbo nabamenyi asa bumenye baganetie koira umubere onyagusira enkaboka nakabere niko baganetie komanya esababu yagareta basaba iga goitwa asikulinda abo bisa beswana nigento kirira ubobo iga koene kigwa yabetereria abanyimbo gutanga n'umubere nabamenyi bagokana wika yabetereria abanyimbo kuyirania asenkendu asengusaniga egali y'abanyimbo neria yabugoretyo umubere nigo cyatwe birore numubaro tamanyiri nigo genderete konyora ubweni asenye gitari asoroboti omukomanda b'abanyimbo ase sub county ga Emmanuel Rona aenekya nacho kubwatoka oroboti kinga kengusaniga yaelire Kurubutere getaseni kiagetembe kurega se kaunti ya Kisii literane ngurku Daniel Unchiri na umwanju murigeri tukulia lero igati yabarai kurwa se bunge ya South Mugirango nigubomerana asbagenda gwakira omoske Fred Okengo Matiang'i uyo kabere omuwasiri bubulende weme ase serikali yo muraibwense omkane omoske Uhuru Kenyatta aseganga yaye iyo kugania koliye kirokyo president chinga kichiraike ose obucholi burachigocha omwaka bw'ekirubere na 2025 bakorawa amo na David Kombo uyo kabere omospika bwe county ya Kisii nigabatamna omoske Fred Matiang'i nigakorete emireme ya chinga kiarenge omuwasiri inse yo buraibwaye omoske Uhuru Kenyatta naigo nigaisaine kora ensi ya Kenya buna omo president Robert Uru rwariganirwa n'umulikito Dipon Asanya Chingaki abange bagenderete kuburia na kwirubire iguru y'obochori obonene bwo mwaka bw'ekiru 2025 na ibere olobosio
abarai ao korwa sebunge ya South Mugirango bakorawa noyo kabeire omospika bwe County Assembly ya Kisii Honorable David Kombo nigo batwarege ikaro giokomwa okoboko Dr. Fred Matiang'i asukubolia ekerogo kyoburai bwense asobochori borobosio yatora igamna barai ku South Mugirango to kobale no muga ko ito monene Samuel Omeri Kibago orengo mujumbo mutangani in 1963 gatwa nyote independence igatura iga asenge njuyo mwana itokoro Matiang'i oisane ile bono okoba ekiruge kenene kyo president oyo kabeire omujumbe omutangani u South Mugirango omwaka bw'eribwa ya mochimikianda 53 omweshimiwa Honorable Samuel Omeri nigo boigo aikirana ase egikarikyo na kobolia omogusi gocha amo na boigo gokwana elio gelimo abagusi ase mwaika igwana na mumo bwatesi ogosaba musabere onditanye ko bori nganga kyataratanga utangasire koruisiko utangasire giga lakini bali bako bari batagete kwa yere campaign bado netigatanga emyaka ebere manye asege karekyo gyakorekana imeyo mocho bosongo nigo bamotogia Dr. Fred Matiang'i asomokia aorogetie chingaki alenge asobokoreri bwaye Matiang'i okorire mirimo awa ekiraringa ICT moise kunyorobuya igachenjetie bintu mpaka tukaru analog tugacha digital ekiraringa Ministry of Education amatemware gokorwa porogochi akaya beka boronge agokorwa na masikani abana baitu bako accepted all over the world agatanga obuibi bwa matemo omugwakirishi wabangina boigo kurwa sorogongorwe rwa South Mugirango nigo asegeta egetambokerekyo umongina tana kwanga mwana oye nande karanyorire ngo mwana oye obeire ngana ngeni nabatagete aye uterere elinde ngana ngeni yemese ngana ngeni yaito Dr. Matiang'i wana tutagete kukuneke yeta yeye toyebeka mesa nyaro usitika toyebeka mesa igoro ense munayo nigo batebanga muno mugusi nigo bairire tambokero gioko mubwatesia Dr. Fred Matiang'i naboigo kobolia ebisa kubinde komoa okoboko eli banyore omurayo ranyale gokonyense yeito ya Kenya waidu noine mbeo y'abantu bande nga Matiang'i naisaine ekerogo president ekyara na kore mirimo yaye yechi ministry asabera agakora buya abakenya bakagoka bagatwara omorembe chinka igotora asogotebana ki Matiang'i nabwate support yanka Matiang'i inka nemwanchete bono yamoretire egosabanga bamini twensi ama tutagocha elinde to momroyo iga ibaga nere akole mirimo community that is Busiland, that is Kisii and Nyamira, the community from which this gentleman hails. So we are now moving to the next to coordinate the rest of the teams so that in our next episode we shall now be talking as Omogusi. Kuripoti yegetaseni kia ubwanjete kia getembe kuroiga ase kaunti ya Kisii elitariana ingoro kwa Dipon Asanya na hapa bwatani bekiombe kia abo machache welfare ekige kutoka chinsemo chebunge ya abo machoge chache litukulia lero nikabomirana ase omochibogembo ase banyakoba abakurwo kubolia banyakoba bagusirwa kwegendereria kubwatakana amonokani kwa bagwe wesira na gwetenera baraboka abanyane ase batabana nibwateganga yogochikonyora ebirogo byabo chiema naboigo neji machine ichibanyakoba gotumeka gokonya no anyene binyoro gose amaterie betanaine nigoboigo banyakoba bakobolia bonse watomoyo omuya no gwokonya kunyarga bagwestokia lituko gosaba gwestokia chitariki 15 ebere chio motienyo gocha iliko nyarga bakobasira ase ogosangera banyaga bagotwara lituko elio chinsemo chia machongo sama lieta nengoro kupamela nyabuto unity ane ere koru machongo bachi kebwate ekyombeke koru ngapo machache ekyombeke igotoro ase ngintu yogosirana ekyombeke kiagerire nono omonto omanyire ng'a kare ekiombe nagwenete koirwanerera egera anyore chibesa abete ekiombe kaache gokonyeka ekiombeke etoro ase eng'encho
yokorie nono omonto obwate oborema bwe otabwati kende bwoye bune nyumba nabo tokomosira ase eng'encho ya okomwagachera mbia mono njase amarita nkoro kwa Rhoda Evans osedia kitambulisho redemptor kiumbe giki kia boma ikiajakite mwaka 2024 kiajakite na basaye bake sana abu bagereta tukakianja na ndi tukakisoa ekiru bakonye to mwana kite osire yani omoibori kito osire tu no mwana tukamenya kukonya kikamenya kukonya omwana kite olinge kwende university ngoro kurine tiombui ase kiombe ya boma jache ekiombe ya boma jache etwabwata omoyo bogosirana intu ase intwe tokonya nerinde twimukie kenyoro giaitu ekiombe ya boma jache ntore no kugani bono gochibosio ndorocho boremeru tobwata ase kenyoro giaitu tonyore birogo chitenti amone ne system samarieta ngoro kujamisi obegi naende elinalire mono koruna nyore twenseye getiro ya sayo niyo ratire no yikire gukemanya ingiye kora na kwa naigo abanta bonsi morochi babegete uniform cyaba etwasoeta seke ombege koro kupoma jaje nainde tokaranga poma jaje nenyare kogare ensengima abana baitu basome nonya na abaire abari babere bakuru enseye tuabere toko konya no embali babere bakuru enseye ngoro ku Samuel Orina ninje chairman ye kiombe kia poma kiombe kia poma gara twagechagete na basaye bakego barenge university abandi barenge colleges korwabu tugakerete kinyoro because ntu aroje jishida cyare ngase ebinyoro byaito gaiga garatigangira ni ase kinyoro gaiga toreta bangina baitwamo mejerie kiombe kia poma chache buna lirikireria ta poma nenka y'abantu bachache igonto bwata abantu bamachoge bus tukatwara abantu ba Bochitendre Ward ngatwara abantu ba Soti Sengera tochitamo for common interest yokoleta abantu baito bachache bonsi amo egere tosira na sto kunyara ekiombe kiga twararwerera bana school fees muna bono mwana nare mwiboli asirite machongo ole kwande university we paid 20,000 akaende school and then aro sirete mwiboli ayo ngo join a college nero tukamwa 20,000 ande nabo muri abolinga ekiombe kiga nkebwate political alignment ya ndubuna tora se ekiombe kiga poma chache alifa miruka no arime mheshimiwa Baradiso no are ndubwate akina Job Nyangenya so ni reader kwariga ni roso ase kiumbega so I want to ndete ko kemeki kiria nga kiumbega ngeri for political issues chimutuga iga nabo konyora toko twara no ene kwena na chiloni agera to sukani kebogima nabo toko konyana no na senjera yo kuigurana no ne biashara ainde abaminto nari kubasaba bali baigwete liogieri abarai bechinsemo chionsi munyara ko mugoche egara mutosire egara ntubwata boreu borobona mono twali kubasaba mutosira senjera ya bene itukeriria tare 17 mocha sobonga asegetikia machongo ntobariganeti nyasaye tigabaseseni na tokwirana wikase kaunti ya Nyamira Mwancho Murigereri nigo mujumbe we bunge ya North Mugirango Musike George Nyamoko ritukuria lero anyaka baga kubwatoka past sali ye chiringi milioni 30 yamo asabo iganya raka baga kwereri bagerio kosegeta obwa mogose obwa matobujano bora yobuya ime kaunti ya Nyamira kubwatakana amo no korobekana kwana kiwali tukuria lero asaba kolimero mobe kaunti ibarobekana kubwatakana no gutanyora chibesa gose omoshara asege kabono Musike George Nyamoko nigo abolia amasaba gokorwa ase kaunti yo elinsa chinde gose abantu mpanyaga bakanyora obwene na magendero ime kaunti ya Nyamira munago tumanye mulikito Fatigade December ebunge ya North Mugirango eywe kuragwa n'umuchumbe Musike wa Nyamoko nigo rero babwatoka chipasari chiringi milioni 30 neyemo echo chigo kya kubakonya borokiwa abo bagosoma ase secondary ochakira ekirasi kiria kya form 2 form 3 na boigo form 4 zile bursaries tumetoa katika siku ya leo is 31 million. That's for form 2s, form 3s and form 4s. We'll be issuing other bursaries for those students who are in universities and tertiary institutions at a later date. We are still processing that and we'll be able to issue the money. So
Umuyiga uyoiga ni gokorekana ase kinyoro kia Riachieri ekyo kegotoka ase wodi ya Ekerenyo kaunti ya Nyamira abwaso mubunge uyoiga boigo akwanira okorobekana okwo wakorekana emambia ya rero kurwase abakori emiremo ase bunge ye kaunti ya Nyamira wikase amaga cha manene yekigambiro kya Nyamira bakwemurunganiria ugutakanwa kw'imishahara yabo asige kabono. Vijana ambao wanafanya kazi katika county assembly nkwandamana bale ase town ya Nyamira ikigambanya wakanwa mushahara from last year October. One of them I think kwane ikiagera there is a problem nende karo kwane gori problem ya abande bakoira na yotubate interest na mangana okoreka na Nyamira wanongo chikwana igo nalibo igubobe abantu bakorusobo nalibo nende bande baigubobe abantu batera no mugabana nkoligie na kwana nkoligie no mugabana. Omubunge oyoiga aira chinga kecho ase ogokwanira obotutukanu obwo borimeye kaunti ya Nyamira anena ase kerogo kebo speaker na goteba no bosoku obwo ogendrete kweneki wa Nyamira na ase chisegi echo batibererete no kogenderera kubatantania abanyamira erio baikiranie obokurumi ase njira yobororo tubwate Nyamira chi speaker ibere megoro kunyabaro ende goro kweno kokero eli okero ya jete kagole ms nengendo gerba gutale na kero kero bakoenda bakaenda bakaligio mote bakabaje nere bagwetana na guchuma gwagwa muiso nde nyansio ngo baenge. You know, it's so primitive ekero mo koligere ibintu byo korekana Nyamira na unajua the intention is just to cause confusion. And then in the process abantu bebechiba syabande obosoku nendo obosoku banene la kyonya ndiri mwanja kanga mwarusi abantu bali bonspioro ingana eyiga yechisegi Nyamira nigo boigo yagikerigwa no mwana siasa Edward Machuki chigendrete Nyamira omorembo borete abafanyikazi bale korobekana rero nisenje emeshara niye ekora tusenye na barai baitu bali kwisana samo bali soni pamoja egera tunyana kwa to chishu nale kwa pili kuja somo kama na mosi a make sure nere bonde bosi ya Nyamira arangalia baskaba isana sana bara arambura magana ores bono no itu na bana inchingu za katolo kasi Yese moyende ni umubunge oyo aira chinga kecho na kubwatoka okoboria ochase abuba ikirenga kiyo kubwate kebande okorapo okoba asebono nige serikali enene ya bwatuka okoraria kuna nigo ebibande bikubwatwa na kubwatukwa busa igo mwana onde bwesi oikire miaka yokonyole kebande bona wente ko enda apply elinda egwe kebande ne kebande kiki atpate wete go so after 10 days ngigo etani 10 days ndigwanene baskabaminto elinde mumanyene kebande gentonkiyo mukenyo ndibwensi ara agoronya tebwate kebande Kinko reporter Gatembe kurwase kinyureke iga kiari echieri ekyo kegotoka imeye wodi ya Ekerenyo ebunge ya North Mugirango county ya Nyamira Njefatikad Isemba Mwanji muri kirabo tokana mutumoko mukeigo magiga ya magatwanya robo sami bwa Gatembe no mwaka ocho inyambasura togwirana tonyara kwa tokana nsama ya kabere yekionga chinsenye ko toskochare Baraka ninjo Gatembe ninjo dorome ninjo manana man ninjo bangina ninjo ogitere miogo bachega gitire data kanyoro montago na usikioro bago gaiga ngano baba kugita kumetariro bago emio bako na kugita nyamio bago ite ogiteire miogo mbochege agiteire data obachege buoka na buata gite bona gachiwa no gendo kuchiange sako na kusikioro bagoru akona kuruma ondolete alikuwa begete kale choko osege kubo orusia ondolete sengenge mwa gitete ora tagoro rusi kuchano ole mona oneti bono manyoro ago jakogita
oyo naende orusia oro nyamiobo oyo bono ara na akamoro getatiereti bono ara bono otenga bono ga iga abunga kitate gente gokwa karuo nyamiobo gitere miobo obumba chaga gitere that oba chaga oikange nagara gwaka no moro oyo nyamiobo gitere miobo mba chaga gitere Bagaka ninjo rembe ninjo dorome ninjo mangana man ninjo bangina ninjo Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide iri kubatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi meyenseyiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoroisia ebintu biria bikomanya seyeka ngokwanira chirangi ekyo boigo chire chichi brand ao ekyo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na boigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire cheri guririke iriya gatigati wekariguri iriya bantabatinu boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuragani bwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores nabo kwegena muna ekale aho watagete nigo kwayanyora gwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi naboigo elekenga enyumba yao use hasomanyete use chire chebiasara njibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyueranga neduka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Nyagitari ya Self-Care Medical Center asentunde ntangane aseriro baryegusi nigo egokoretera a free general medical camp tariki 2023 tariki 30 cy'umutinyiga ugatatu umukoyega asenyagitari yo inkibarabe bakurigereria general consultation mangana maiso mother child health goes MCH na go family planning na yande amange incho umerne n'abanyagitari kuro cyinsi cyo moiko na isko yeririba yegusie inyorega uchakerense ya mubwika cyinsa cyende cyemugazo agirege kugera nabo uranyorwe niribaga incho origererigwe oringurigwe obosape as free general medical camp asamange bakrasi SMS number 0799747414 onde orinaiguri riasha inchuri tukerio oiraneriwe ekwera abamanyi bashamba tuke asensemeyo Silver Care Medical Center igere mbarabare ne kanisa yagekomu SD asumuche umwembe. Mwanchumo rigere kurwase county ya Nyamira nigo mu county commissioner we county ya Nyamira kubwatirana nabo besabe abisia data protection commission nigo ritkulia lero batwara maigeri ogochie asa abanyakenyoro igoro yo buya bokurinda amangana gose information y'abantu na nebitambokero bwanda koirwa kubwatikana amuneli chiko muri kito fatika digesemba nigekirana ase omoyigo yo na gotwara ndio robot ro kubwati. My name is Erastus Boy, County Commissioner Nyamira, and I have staff from the Office of the Data Protection Commission, and
we are here today to learn and also sensitize more about preservation or the right way to handle personal data. The most critical bit being that probably most of the people do not know or do not understand that sometimes information that come their way about others, that through the offices that they hold, or through the transactions that they do, or through the businesses that they hold, has a way and a critical way as to how it should be handled. So we are here to learn, and also we have invited various groups to sensitize them through the Office of the Data Protection Commission on how we can handle that information without causing injuries to other people. And the bottom line is that people ought to understand that their personal information, sometimes to do with the identity card, the properties that they know they hold, their status, health status records, can be misused and therefore requires to be handled with care. How they can protect at their personal level as individuals. Mwanchwa umorigeria yunarotwa kwariganria ase kionga chinsa inye gwikira buno to gukorera kionga chinsa inye ritukuria rero ncheri gongoro kwaru ni ototo nyangiri kurenza memenyerio ni garenge Wilson Makoli na tingotoganio gande twara oborigeria buya hime Gatamba TV kionga kya mamusie koruri tukochia zerinde bagatumena ritukuria ngyo ase kionga chinsa 10 kionga chinsa 2 na boyo kionga chinsa inye. Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza ya nchiri amone company ya mabati Rolling Mills ilikuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigiria amabati anda usialia utagete showroom yeto nigo engale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiria amabati aiga ntobwate team tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cyo tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibego babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia ye chigage emerongibire na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na Green obutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukwenya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate yiga ase nyumba yao tutari rero ase ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya sigika ayo uchane warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Ouru Superstores yego toka se nyumba ya Ouru Complex imeyumu chuigo busongo eyuerangene duka ya Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera ase namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Amarietane